Aciari ba cukuru ya primary ya Kithunguri nteere cia Mitungu ni baguteta ni mwarimu munene wao bakiuga ati ni akuthangikia ana kubatuma nja akugira bisi. Bariuga kinya batetwa mucemanio jwa gwikira marija, na riria mwana atumwa ni muciari na mbeca iri nusu, mwana uju kagucokwa kairi kugira iria itigere. Bariuga kuumania na bubu nandi, ana ni baguta kanya gakaingi njirene na micii, untu buria bakuuga bukagwithia kithomo. Mutugi Kare ni agutwachio. Ni aciari bamwe baria bathomithagiria aana bao cukuru ya Kithunguri Primary wandini ya Mitungu, muthenya jwa narua bagiciumiria na muthuro jumunene, bakionania kuria kung'anirwa kwao ni uria aana bao bagukara bagitumagwa nja kugira bisi, bakiuga aana bao batigwitikirwa gukara cukuru batirikitie kuria bisi, kana muciari etikirwe kuriaga bisi iu kaora, na nkuruki bagiteta uria mbeca iria bagwita ni inyingi nkuruki ya inya yao. Turieta cukuru, ndaika aana ibengirwe, ndaika aana ibengirwe, ni bukwona igita riria aana barakarite nja. Kingi kiria kindigaritie, wiciumia buru ukanenkera mwana 500, akinya cukuru eta mwarimu uria akamwinga uria into inya athoma ntuku iu. Kingi kiria kindigaritie, igutwika mwana akengwa thaa 7, akarega kwengwa rukiri, tukonja mwana uju eja rukiri akethiria bau. Nandi kiria uni nkwenda mono, i mbeca iria icoka aria akuru, aria batu twaitaa ciringi 1000 ki mwanka, batu tucokerue mbeca aria twaitaa ciringi 1000 mwa mwanka. Mwanka ugategera ki mwana o Kithunguri o class 8, mbeca ciawe cirithia ngiri karibu 7. Ukethira wina aana bakubua bathatu, ukethira wina class 4, wina class 5, ugwe utiumba uthomithia buru. Aana ba Kithunguri ka bageta gukara batithomete, bagatuike amba headmaster uu endelee ukara au. Na into bia ucuru, na into bia ucuru ugaikia. Kwou ukethira wina mwana class 8, ukethira wina mwana class 5, ukethira wina mwana nursery, ikabindi aithorekerio class 8 akagurwe, kana o nursery akare nja, nontu buria ti bubwega. Nkuruki aciari baba ni batariritie mbeca iria bagwita, batakarithua nthi kiri mucemanio berwa ni cia ngugi iriku. Tekwa mucemanio twirwa mbeca ici icia gwaka bioro, ka icia kuthithia kirasi, ka icia kuthithia mbi. No 2150 ja mwana okwa ikira 7 ari thaai, na no 2150 o tamu. Nandi iromba ria aciari baba ni kiri cukuru na mbundi yao ya kamiti gwika mucemanio jwa aciari bonthe kenda bagetikanirie na baranirie na mugambo jumwe. Woi Basenga, ka ndakwira amwe na kamiti eku, kare nthiguru bututhikire, turi aciari. Muthiene ni baugite ni bakunogora bagutinda kwingatana rurangi rwa thirikari iguru ya aana bao kwithira bari nja magita kwa magita. Area manager aci bathingatene ya mwana gwita kwona wethira ni atia ati cukuru. Na ndene Kithunguri itwendete aana bathomba, ni itukatha area manager betu, ni itukatha munene wetu, tontu nekagira kithomo. Tagaria rietu ria kugeria gucwana na mwarimu munene wa cukuru iji ni bwithirite bukiringa iga. Kuuma Kithunguri gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.